Tam sim no peb tseem tab tom taug kev tuaj mus loj vaj thiab loj kaus suab noj. Tsis muaj tsis noj ces tuaj mus xawb ub xawb no noj na. Ub, cov me ab naib nej tam sim lov tau kaus suab no ntau ntag los? Nej tuaj lov thaum twg na? Lov puas tas na? Ces nej nquag lov mas. Nej tam sim tuaj lov ntej peb yom? Nej tuaj thaum tsawg moos a? Tam sim tuaj thaum 3 moos tawm ntag. Yog tiag 3 moos tawm thiab nej los? Nej yog me nyuam Hmoob tsi a? Los, ub, nej lov tau ntau kawg yog. Ntxim qab kawg yog. Ib ntsis kuv mus lov tau nej puas kam faib ib leeg qho kuv? Kam ces kam los ub, koj siab zoo na yog. Koj twb ntxim hlub thiab, hnub koj loj tuaj mas ntshe hluas nraug sib txeeb thiab, siab zoo koj. Muaj kawg. Koj puas tau muaj hluas nraug mas? Tam sim muaj hluas nraug ntag. Puas yog? Nej tseem me aiv nej sim muaj hluas nraug tag lawm yog, nej cov ntxhais xab maim no mas coob coob yog. Pais, peb pais lov loj vaj thiab lov kaus suab ua ke lauj. Kuv poj niam thiab niam tij Kub thiab Kab Nyiaj lawv lov puag pem no na. Ces nej mus saib lawv lov kaus suab thiab lov loj vaj. Ua yus tej loj vaj no es me li me cas lov txaus noj a. Cov ntawm no peb Hmoob muab hu ua loj vaj paj ntaub na. Cov loj vaj paj ntaub no yog ib co loj vaj uas xws li muaj ntau thiab nws ho yog ib co loj vaj uas noj zoo tshuaj no lawv hais li ntawd. Ces yuav tau lov thiab tsis tas ntawd xwb kuj noj qab kawg nkaus thiab na cov no na. Koj niam puag pem nej tej qub teb qub chaw pem Xa La Phu Khu ne, puas muaj cov loj vaj thiab cov kaus suab zoo no? Tsis muaj los? Nej tuaj nrog peb nyob teb chaws no, nej tuaj noj cov no nej puas pom tau tias qab li cas rau li cas? Qab kawg. Saj tau tsis tso tseg yog. Cov loj vaj paj ntaub no mas me aiv xwb yeej lov txaus noj na. Cov ntawm no lawv hu ua zaub ntsis yom. Cov zaub ntsis no yog koj ua xu phaj, koj muab coj mus xyaw nrog cov loj vaj thiab cov kaus suab thiab cov kaus pos mas qab kawg nkaus li na. Qhia nej paub li ntawd. Tuaj lov loj vaj lov kaus suab xwb los tseem yuav coj me ab tuaj mus xyaum lov loj vaj thiab lov kaus suab thiab. Sawv daws mas yeej mob siab ntso thiab rau siab ntso sib huav nyiv lov loj vaj thiab lov kaus suab xwb na. Vim yog tsis tshua muaj ces yuav tau sib huam thiaj li tau coj mus ua hmo noj na. No yog niam tij Kub thiab tij Kub nkawd tus me ab na. Nws de cov nroj ko coj mus cia noj, nws de coj mus xu phaj thiab. Ub, qab qab, qab qab yom. Noj qab. Ntxawm noj. Koj dai npaum cas los koj niam? Saib, ub, yog kaus pos na. Kaus pos cov twg? Yog ntxim qab koj yog. Ub, neb siv deb ntau mus no na. Koj coj mus yam no. Coj mus xu phav no, de twb yog leb ntau na. Teb chaws no cas muaj kaus pos nws de laib thiab yom. Rau ko yog zos dab tsi? Lawv hu cas? Noj tas puas rog? Tas rog. Cov ko nej ua cas noj koj niam? Neb cov ko muab kib noj qab kawg me ho. Thaum peb nyob pem teb mas niam mus lob cov mos mos coj los kib noj mas qab kawg cov nroj rog. Thaum ub mas tej qaib os noj no ces Hmoob noj. Ub, nej mas nquag tas tas yom, lob tau ntau tas tas thiab keej lob tas tas yom. Ntxawm yom. Nej twb lob txhua hnub li as. Koj me lawm mas ntshe tau noj nej tes heev los yom, nej tau mus lob cov no dhau yom. Nej mas nquag lob dhau nej na. Koj muaj tsawg xyoo os? 10 xyoo xwb, tab sis twb txawj lob zaub noj lawm. Tshaj li kawg. Koj dab tsi koj niam? Nroj rog los? Tsis muaj txuj lom pos no, muaj txuj lom pos mas muaj txuj lom pos de coj los xyaw thiab mas thiaj qab os. Los txuj lom pos xyaw thiab thiaj qab na. Cov lub vag loj ko thiab cov lub vag me cov twg qab dua? Me qab dua los? Cov loj loj no tsis tshua qab, nws muaj tso iab tsawv. Ntuj tsis los nag tsis zoo hlo li. Kuv zoo na koj niam na, tsam ib ntsis chob na. Peb yuav mus lob lub vaj thiab lob kaus suab nyob rau pob pem lawv cov liaj pem no na. Pem no mas txias txias thiab npos npos, ua hav iab mas thiaj li muaj lub vaj thiab thiaj li muaj kaus suab, thiab lub vaj los thiaj muaj cov loj cov hlaws na. Lub caij no yog caij ntuj nag nqis ces peb tib neeg los sis peb cov Hmoob nyob teb chaws toj siab no, lawv kuj tseem tab tom luaj teb hlawv teb, hnov kab tsw sev, hnov kab nqos vias quaj mas kho siab kawg nkaus li. Leej twg noj peeb los? Leej twg noj peeb? Nej sib hu nws ko. Puas tas nej tias leej twg noj peeb no? Nplog los? Puas yog? Qab cas ne yom? Nej puas tau saj li? Tsis tau muaj tus saj li. Tej zaum ntshe qab mos mos. Koj niam koj niag taj taj thiab koj niag qab qeeb ntshe koj tau tsawg dua lawv as. Ua zoo tsam mleem taw na. Cov nej pom ntawm no cov zaub dej, cov zaub dej no muab xu phav noj mas qab kawg nkaus li thiab. Qhia nej paub li ntawd. Koj niam de ntau kawg yom. Rau nej saib cov tsuas dej na, nej thiaj paub tias cov zoo li cas. Cov tsuas dej cov ntawm no na. Nws ntau heev li os, noj puas tag os? Tsawg xwb. Tsis muaj txuj lom pos yom, muaj txuj lom pos mas de txuj lom pos xyaw ntxiv thiaj thiaj qab os. Txaus os koj niam. Tau ntau kawg, ib thoob kiag ntag lauj. Tam sim no peb kuj de tau ntau kawg nkaus lawm thiab na, ib leeg tau ib nyuag maum thoob diam lawm ntag. Koj niam puas tau txaus? Txaus los? Txaus ces peb pais tsev os. Tsaus tsaus ntuj lawm. Dhau cov lub vaj paj ntaub twb tsis txaus ntshai kuv hniav kab noj li. Txhob lob ntau ntau, noj tsis tag ces tsis qab. Lob me me xwb kom txaus noj xwb thiaj hnov qab. Ub, tau ntau kawg kiag yog, ob thoob nkaus no yog. Niam tij kub ib leeg, niam tij kub tseem de tau ntau tshaj neb ob leeg. Niam kub keej tshaj yom. Lawv tau ntau thiab tias yog tau ntau mus. Ntau kawg os. Pais tsev, cov me nyuam hluas nkauj lawm. Pais peb pais tsev ua ke os. Pais nawb. Lub sij hawm no peb yuav rov qab los mus tsev lawm nawb ib tsoom kwv tij thiab tsoom phooj tsoom ywg. Tam sim no peb yuav los mus tsev lawm na, cov me nyuam ntxhais hluas nkauj thiab kuv poj niam lawv los zom zaws lawm. Sawv daws mas muaj siab lob laub vaj thiab lob kua suab kawg li. Cov me nyuam ntxhais hluas nkauj no mas nyiam lob laub vaj thiab lob kua suab kawg nkaus li na. Lob ywg luag txhua hnub li ntag lawm. Peb coob tas tas thiab. Tseem niag maum pab xwb nej thiab peb na yog. Coob tas tas yog.